Jemaat dipersilahkan berdiri. Udul Mahita. Ruasni Huriata Horas. Permingguan sadarion ima ibadah pesta perningotan hari Hananai ni Tuhan Yesus, Uhud perningotan hari lansia HKBP Bandung, Resort Bandung, Riau Marta Dinata. Do topik minggu, hundul Yesus di siamun di bata. Tapare dari madirita, martangi yang naom maita. Amin. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, sadarion go lasni roa do ita huriana mames tahun perningotan di hari Hananai ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Hari perningotan non lao lampatoguhon pake rimota, paboa ndada portibion ujung ni pardalani ngoluta akana porsea di ibana, alai di surga do sambulon ni tondita, alani rap maita mangolopot sa di bagasan pakirimon na manotong tutuhata, jala laos di bagasan mingguta di tikion malas ni roa doita marningot ari lansia, iman na paingoton hita di pangaramotion ni tuata di bagasan pangulota. Ale Tuhan Yesus Kristus, dihormat tama puji-pujian, hasangapon dohot hamuliaon, roh di saleling ni lelengna, Raisa guru dihodo daging dohot ton dinami. Di papos dorohata pabua Yesus nang manai turbanua gijang, tu surgo sambulotai, mangarade inganan diita akana porsea di ibana. Alani tamado ikon marlas ni roha hita, di bagasan serep dohot unduk ni roha, ta puji matuata ulu balang nagogoi, pared de mahita. Pajo
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumo palangi dota noon. Amen. Songonon di dot Tuhani, bahenok kudo sogot namo nangirap dohot au hundul di habasangki, songon au namo nangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, saya pargogoi mahami maka porsia anak muna sasadai, si pangulu hami, nama naik tu surgo, asahu parorahaon hami roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di pesta perninggotan hari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Tersurat di Yohanes 3 ayat 10 tolu. Songonon ma tersurat di si. Dangadong nama naik tu banua gijang, ia sonang tuat sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijang ihian. Songonima sahatna atong rap magidogogo mahita tutuan debata. Lao mangulahon patik nai. Air Tuhan debata, saya pagugui mahami, mangulahon nangbar tu patik ni. Amin.
Di bagasan serep ni roha tutuhata tatopo ti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogono sohatu dosan jala ama para si roha. Dang lomo rohami dahamatian ni pardosa mulak manian parjati tu mandikon dalana asa mangulu ibana ido di pengido roham. Alane umbanu pengido hami saya sundati maturuturum asa unang mangunai betuhami. Saya sesa sudilusanami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Isebe manguluhon akana pinilik ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate, alai dadaholani, nang mulak mangulu do, jala disiamun debata do ibana mangondihon hita, hasangapon madi debata na di Banua Gijang. Amin. Lasni roha di hatuaon do tangyang mangido asini roha refleksi tu hari lansia nasional marsikat soring mahita do lansia anjaha di ayat parpudi sudi mahita. Di dok hata ni debata sahat rodi hatu tuamu saya totong doau jala rodi na ubanon saya au do mangusung hamu au do membaet sana saya laon au do mangopa, au do mangabing, jala au paluahon waing. Ale Jahoba, sai tamihon maswaraku, molo jojo au. Asima roham nida au, jala alusi au. Nina rohaku do mandoko, hulului mabohi ni Jahoba pardenggan basai. Atong bohin mahulului ale Jahoba. Pirma tondim jala marsi hohot, unak koma biar jala unang tahuton. Ai debata Jahoba ido debataku, saya donganan na doho, jala dang tagamon paiton na tangan nasyako, manang tadi konon na ho. Unang tung tabunihon bohim maradopon au, unang tung tulak na posong di bagasan rimasmu, matua ho do panghurupiku, unang tung ambolok kon au, jala unang tadi kon au, ale debata hatu aku. Sai podahonon ni Jahoba do dalan na jala toguon na ho di dalan hati goran. Sai tangihon maibana, ai di parbaga do hasonangan tuho do tuaka na niasian na. Jahoba do hatu buaku, do puji-puji aku, jalan menjadi hatu aku. Ibana do debataku, pasangapoku ma ibana, debatan midamang do ibana, patimbulokku ma ibana. Tongondo, donok hatuaon na diakada makabiari ibana, asamian muse hamuliaon dihitaon, asa pajupang sogot asini dohot hasitongan, jala masiumaan di hati goran dohot hadameon. Asa martumbur siang tanoi hasitongan, jala hati goran menatap siang Banua Gijang. Saya lehonon ni Jahoba do saluhut nadenggani tuhita, mardalan hati goran di jolota, jala patomonon na malakata tudalan hati gor.
Sudahita, sai paleang ma pinggolmu ale Jahoba, urupi hami marhaposan tuho, lau mandali akatanonu naso marujunani, aida potan inganan do aka anak inaposon, jala sai hot di jolom do pinopar ni nasidai. Amin. Tajaha mahatani debata turpuk epistel di pesta permingguan hari hana naik di Tuhan Yesus sadarion tersurat di Psalmen 10 ayat 1 ayat 5 tajaha mamarsikat soring. Jahoba do raja nunga marpahian hamuliaon ibana marpahian tongon Jahoba nunga dihohoson hagogoon jala hotma portibion dang tagamon humuttal. Hot do habangsam sian narobi, sian saleleng lelengna doho. Nunga martipul aka batangaek ale Jahoba, nunga martipul hasak ni aka batangaek, nunga diubakon aka batangaek panunjan nasida. Gumogo sian aka parhasak ni aek nama godang do aka galumbang ni laut. Alai tumonggam sahali do Jahoba di Banua Gijang. Sitong situtu do aka panindangionmu, habadion do nanatama di bagasmu, ale Jahoba rodi saleleng-lelengna. Ido sahatna martua do aka natumangihon hatani debata, jala upeopsa amin. Maka tidakon asini rohani debata di bagasan ngoluta, mangarade malansia. Puji ma Jahoba ale tondiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna badia. Puji ma Jahoba ale tondiku, jala unang tung halupaon denggan ni basana sudena. Ainang pe mardalan au dirura linggoman hamatean, dang huhabiari parmaraan, aihodo mandongani au, tukotmu dohot batahim mangapuli au. Marende huria.
Masahat madalanmu tu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon, jala saya parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami, asa daputan rohana bisuk kami. Mari dia lansia. Hari-hari di tahun nami itap 70 tahun doi jalamolong marhagogon situtu diak do 20 tahun jala hina denggan nasida do mahaguluton do halo jaon ai hatop situtu do lao salpu jala habang do habi mandok mauliate mahamu siala saluhut nai ai ido di pangido de batasian hamu marhite-hite Kristus Yesus marende huria. Sai burju mahor si rasa mate, dungi lehenoko matu otupal hang uluani. Amin.
Taha tindakon maha porsiautai songon nahi tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasali imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabian sionton di porbedia andorang soha bubuhan. Ido tuata na tumao na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu banua torudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai alguna suatu dosani disimai bana mangumi halak na mangulu dot na mate au porsia diton di porbadia jaladong sada huria na badia huria to penyalak Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu dosogot daging halak nang mate dohot dia hanguluan nasora sudah. Amin. Angklung lansia.
Sunggul-sunggul. Nanti sekarang. Sunggul-sunggul sadarion papunguan pesta perninggotan hari hana naik ni Tuhan Tuata Yesus uhud perninggotan ari lansia di Huriata. Marinema Kor Seksi Parapuan SPH.
Mare dekor lansia,
Tapasahat ba piliata tu debata maret de baita. Raja Malami
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas marihita saluhut na, akadamang dohot dainang hanggi na pinaribot, maradusudihita nuay na madohote, ulaon ni parsaorata di bagasan tikyon, tatangihon mahatani debata, ima natarsurat di Efesus, biddu sada, mamukamay siyan ayat 15, tolhas matu ayat 20, ujahama di tonga-tongata. Asa au pe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus, jala holong rohamuna di saluhut akan abadia, dang masadiau madok mauliate siala hamu, marningot hamu di na martangiang au. Anggia di leho debata ni Tuhatta Yesus Kristus, amani hasangaponi, tuhamu toddi hapistaran, dohot pangukapon manadda ibana. Dipatiur mamata ni rohamuna, asa di boto hamu rumang ni arta sihirimon sian pajuon nai rodi surung ni hasangapon si teanon ni akka nabadiai. Asa di tadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhitak akka na porsea sian pakorhon ni hagugoon na namarmuliai. Ay di Kristus doi di ulaho debata, di na pinahehenai ibana sian namate, jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gijangi. Tu gijang ni nasa harajao dohot huaso, nang hagogoon, dohot hamuliaon, nang tu gijang ni nasa goar na tarhatahon, dada holat di hasyanganon, dohot do di naro sogot. Saluhut na do di patuduk tutoru ni pakna, jala di pabaki do ibana, na mangatase sasude, gabe ulu ni huriai. Ido pamatangna na manggohi ibana, asa gohanna sasude di bagasan saluhut na. Ido saatna.
pesta ari hananaik ni Tuhan Yesus. Ido parpungat tadi baga santikion. Alani tasukum majo dirita. Porsea doho nama naik Tuhan Yesus. Molo porsea dohi tasaluhutna berarti marpesta dohita. Totu akan namar pesta dak ya marsak. Molo dong namar pesta alai sai marsak dang namar pesta guarni. Ido maradu marhui-hui do jolma mabahen guarni anakna do guarni pungna si pesta. Asa marlas ni roha do totong ate. Asa ribur nguluna. Alani do hamu akadamang do dainang molo porsea doho nama naik Tuhan Yesus Kristus tapar siajari majo ahado namasa adorang so manaik Tuhan Yesus. Na parjolo di natinaon nibana na porsuk saha tuhama matena seandainya zaman saat ini, zaman sekarang ini itu terjadi, pasti do gudang dos yak kita tong nama biar. Pasti do gudang dos yak kita tong naragu hapor seaw natin. Ay buasa, songonon Tuhani, hape didok anak ni debata, didok si palua, didok nasungogo ni hape tong mate tong talu. Mungkin dari antara kita juga ada ikut yang menyuarakan salibkan dia. Karena apa? Karena keraguan-raguan kita. Namun 3 hari setelah itu dia bangkit. Kalau pada saat ini juga itu terjadi, mungkin dunia akan berbicara di dalam hati kita dan kita akan berteriak, aidak tutui hehe beguna dui. Itu juga menunjukkan keraguan-raguan kita. Apakah kita termasuk dalam golongan itu? 40 hari muse dung hehe bana manaik ma tuban wagicang. Apakah kita juga ragu tentang itu? Alanido ban no sukuton nak kening tuhita porsea do hamu na hehe Tuhan Yesus. Molo porsea taidama. Apa yang menjadi sukacita kita? Tahati dako do setiap minggu ganuk tokin nama naik do ibana lauhudul tu siamun ni debata siamun ima napataridahon hasangapon. Molo di bahasa umum seganupari di halak Batak molo dihatai siamun keberuntungan. Tohoro hubah marlak kasiamun. Pas puang nahulopai pitoroho nina. Hape na kebetulan do. Molo ido nagabe patokan keberuntungan dihita asal merdalek kita tabay malak kasiamun. Tidak akan mungkin. Tetapi sebelah kanan Allah Bapa itu menunjukkan keberadaan, kemahakudusan, kemahakuasaan. Imanan yang dohonon. Alani porsea dohita nama naik Tuhan Yesus. Di hati dakko nak kasih sian naidoi di ulaun ni apostoli. Dungi dinarap na sida manaik maibana di holipi opuni maibana. Ada saksi hidup tentang itu. Bahwa dia kembali ke tempat maha mulia. Ke tempat yang kudus. Ke tahta kerajaannya. Ala nunga di pasikop ibana ulaon na di tonga-tonga di portibion.
nunga di pasikop ibana ulaona di tonga-tonga ni ngoluta. Karya keselamatan itu dia sudah nyatakan. Alani danga dongbe hagogoon ni portibion nama ngabati hita nama dok dang marlas niroa hita dang maria iya hita dang marolo-bolo pita. Di nama naik Tuhan Yesus. Alani dang terpengaruh hita. Moluadong hata ni portibi nama dok berpisah untuk bercerai. Tetapi ketika Yesus naik, kita berpisah bukan untuk bercerai. Kamu kadamang doh dainang molo tabereng lepon galak. Audang pola ahli listrik kau. Alayadong dorah dua kabil nyonate na menghubungkan non. Na positif dohot na negatif. Sehingga ketika itu terjadi maka bisa menyala. Soni dorang ngoluta. Manaik Tuhan Yesus tu banua gijang. Dia tidak melantarkan orang-orang percaya. Dan gabe siok-siok kita songon anak ni manuk namago iduk. Tetapi seperti nyala lampu itu. Nangpe adong negatif positif. Dada gabe negatif songo pikiran ni jolma. Tetapi menghubungkan songo di tonga-tonga di turpuk tahun mau lihat ma ala hubereng hapor siamu ninna si Paulus. Songo ni mana kining hapor siauta. Lampu itu tidak hanya dihubungkan, kabel itu tidak dihubungkan, tapi ada stop kontaknya. Sehingga ketika kita percaya bahwa Yesus itu naik ke sorga bukan meninggalkan setiap orang percaya untuk membuat hidup kita sengsara. Alai di dokibana do di Johannesi unang bocaro hamu, jangan cemas, jangan takut. Ay nabor rapeau tuinganan nidamang. Ay namangaradi inganad do dihamuak kanabor seak. Narodo amu se mangalapam berek kamu mata bunay. Ketika Yesus naik berarti dia mengingatkan kita harapan itu tidak pernah sirna. Tetapi harapan itu nyata. Dia main. Surgoi sabulot tadui. Sekalipun kita di tengah-tengah dunia ini, berada di tengah-tengah dunia ini, tetapi apa yang dikatakan oleh firman Tuhan ketika kita sudah kaya dengan iman kita, dan gabe sarobang behita dohot portibion. Na mulak mangulu, nama naik tu surgo. Tua muse, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Dang mabiar hita nang pero uhumi. Alanunga tahati dakon, hapor seaut taido, napapos sorohata. Kesetiaan kita itulah meyakinkan kita apa yang dikatakan oleh Tuhan. Naroma au muse, na mangarade doau, inganat dihamu akan aporsea. Ahado didok, inganani, surgo hasonanga. Kita percaya bahwa ibana do dalan dohot hasitongan dohot hangoluani. Kita tidak ragu lagi ketika Yesus mengatakan akulah jalan kebenaran dan hidup. Au do dalani dohot hasitongan dohot hangoluan. Ai hangoluan nama notong do naing pasahaton ni Tuhan itu hita.
dang gabe si taonon, dang nagabe hacit pernguluota. Idoy ban nadidok, tuhita hamu akamang dohot inang, hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Sai burju maho rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Yesus yang naik ke sorga dan duduk di sebelah kanan Allah Bapa, itulah yang kita rayakan pada saat ini. Itulah yang menyempurnakan. Alani molo lao jolma tu pesta dakolan tupak si pasahatonna alai ikon dapotan tuppal mahita dapota jabbar mahita. Dinalau hita marlas niroha, rabdohot na marlas niroha de pestai. Di nama naik tu hata Yesus tu banua gijang, huldul lusiamun di debata ama, hita pe nalaho rabdo dohot ibana huldul di siamun de debata, di inganan hasonangani. Sekalipun kita belum meninggalkan dunia ini, tetapi bagi setiap orang yang percaya akan membuat dunia ini penuh dengan damai dan aman. Nang peso di surgo hasonangani do pehita, di tonga-tonga ni portibiod do pehita nuaing di bagasan tikyon, alai ala porsea hita, siulahon dame do hita, ala Tuhanipe maninggal ho dame do dihita totu ikon marlas niroha do bahenota portibion ikon gok dame do bahenota portibion. Alani hamu kadamang doho dainang unang loas dirim marsak ay dakya Tuhani maninggal hoko. Unang loas dirim mabiar ala dakya di pasobu Tuhan iho. Maulaya tema di bagasan sadarion ala ulo lansia dohot marpesta memperingati hari lansia. Alani maulo ditaringoti ise do lansia diaturan ni huriat tei memang naono 10 tahun tugijang. Ale gudang dope nasulo dohot lansia te. Memang adok pemahaman na au petar songgot dungadong sada ruas naung 70 tahun usuk kumasongonon ay wasa dang dohot to lansia unang majo na maredey ate innay mana masongonon hubayak ko do mang padita molo nung masuk ka lansia songon sahala na marsahi marulon na badia pitor nang mate ninna. Jadi molo masukin na tubungan lansia, pitor naing, hamuro mga lusia te, dangaw mga lusia. Ate. Alay na naing dohonota, hamuak kamang dohotinang, di paingot ulaota sadariod dohita, taringot tu parngoluota, taringot tu dirita. Mungkin anggulan siyaon nga di ujung tanduk beon natin. Aydang mungkin behamu mula poso. Hamioddo naikolaw mo setulan siya. Anggulan siya'y dang mungkin be mula poso. Alay paposo-posohon mungkin ate. Anggoy bahaya do tong, napaposo-posohon bahaya do, ate. Alay anggo semangat naposo, anggoy tahirim do, siyan lang siya. Sada na naing tarot di ngolut ta si ganupari, marhite-hite pakirimon ni hapor siyauta, ikodohonot ta do songon na do ni edetay, surgoy sambulot ta doy. Dangadong be, siyayod disi, ay dia do horo surgoy. Tado may banwa kejang. Tabay jo surgoy rohat taon.
tabajo surgoi pikirat taon. Ai roha dohot pikirat taon do na nigohi tod di porbadiai, ubahen na usanga pita siya saluhut na tinopan ni debata. Ai pahapahanani sa tabi hamu maruto-huto. Marate-ate. Alay dangadong digohi tod di porbadiai. Hita jolma digohi tod di porbadia. Ubahen na tadok. Songoned detay na kining. Holak ko bereng Tuhani, ulopi tangakku, martangiyang ako. Alani tordok ko masongonon, songon na nido ni partadang na di aryahay. Adong do alani jugul gabiulu habe buru-buru itu bawa. Inday mana matu buru-buru. Dek, kau ada di mataku dan aku pun ada di matamu. Roma buru madok ngadok kalet tu, nena. Daung tak kusuku kalekmu. Au beda kusuku ko cinta tu au ale na hudokon au adong di matam, hobi adong di matak. Jadi saya padok masoni. Tang adong nang gua hai dok bawon, nang gua pala cinta. Itu Roma buruai idok ma, kupikiri be nan idok mi nen. Itu roh tu pikir aku berarti tipe ni anak meda dua doh anak syantar, hancur demi cinta, hancur demi kawan. Habe sasi tong na songonido kana mang do tinang molo marsia do pado pani bado dongan berek kamu ma adong do ibana di matata adok kita di matana. Datu kadong di do ibana cinta. Alai ima tabu natong. Dungi songonido nang perngulot ta. Olat tarok na kining bubereng buhim na adong do di simalolong tai buhini Tuhani pe adong hita. Ido na terjadi di tonga-tonga ni ngoluta. Ido na masa di tonga-tonga ni ngoluta sa hatu bagasan tikyon upahen na sorry ko behita lomos. Ay nga hot pakirimota. Ay nga Tuhani madok. Unang botsaroham ay mga rade ingana tuhodo au di Banua Gijangi asarap pita maringana disi. Sada jamitan harga mohon dihita hamu kamang do tinang sudir was ihuriat tanang marminggu di bagasan tikyon au holanulu nak kining lansia rap dohot tita marhari lansia ima jamitan harga tuaka manami inanami naung dohot naung gonap umurna 60 tahun lansiaon marpungudak kulam markur naso markur benga dohot kolam mga tugi bulu karejona ate ay husang kahina do mului dang buhi songoni baga na yatuhi. Ape holan yatuhi goyang-goyang na kining bului basudiru hita martopak. Alaya sugari lah kale-kaleng yatuk kamu na kining tong do martopak rasudiate. Tu tahun naro ibang idu hamu do pe naing mangulu hamu. Akalan siai. Ibang idu hamu do. Habe holak kudok lansia bahasa mabiram habe mulai lantai 2 nago gua suaramu mulai do lansia tu surgo habe mulai gereja mabiaramu saru padui laos didia betaho dang molo nidok surgo pitor mate dang molo nidok nga lomoro hakku mate gabe mate
Aisa guru di Tuhan itu. Alainan yang hudok songonon. Dia detai nomor 520 lui disukut todo tuhita. Tu dia ho dung mate ho. Alusima aleu nang pola babua. Hola dia lusi ho pe di bagasa roham. Tu dia ho dung mate ho. Unang dokon buana tu parapat isi mau ikubur unang nembat. Tu dia ho dung mate ho alusima. Alusima di bagasa roham. Hari ini kita diperkaya dengan begitu semangatnya lansia mengatakan songon na pinatupan ni anak kota sikola minggu na 3 minggu na salpu di dok na sida next generation HKBP hatubuakku HKBP hagudangakku HKBP haholongakku saya masih hol doa utus pitordok matong HKBP doa itu satu yang diberikan semangat oleh lansia kita pada hari ini. Laos aha petaho di tonga-tonga ni ngolutta hamua kamang poso pehita matua pehita melalui pesta kenaikan Tuhan Yesus hanya satu dikatakan, hidup ini adalah kesempatan untuk menyatakan bahwa saya setia kepada Tuhan. Amin. Taidehum maju sahalina hidup ini adalah kesempatan marhua do. Takas dokok kamu melayani Tuhan. Molo melayani Tuhan berarti melayani sesama. Songot tangyang ta, songom minggu tanda dari minggui rogate. Satu ngani tangyang doina ulaon. Tangyang mido hanguluammu tangyang mi itu. Alani molo martangyak ko marado pemusum nunga satonga tarojar roham lau makkaholong ibana. Martangyak ko sahalinay nga tarojar beroham 100% ikon haholongammu ibana. Alani di leo tuhata tuhita di bagasan tikyon marlas ni roha tedehom majomuse hidup ini adalah jadi berkat ahama jabarta di bagasan tikyon hamua kamang dohotinang jabarta ima kemenangan rohani, kemenangan iman.
nang pe sudah gogom haduan songo dia kondisim di parar Tuhan ido peho nang gua pala manang yakut jolma. Ingot ma. Danga pala gogom nang pararon ni Tuhan isyakko. Alai pararon ni Tuhan ido syakko nang sudah pe gogom nang marsai peho muse songo na yatidokon nilan sianak kining ita ni 70 tahun molo dung 80 tahun mardongan hangaluton nang pe mardongan hangalutok ko di parar Tuhan ido pe syako nang gua pala poda di parar Tuhan ido pe syako nang gua pala manang yakon akka donga jolma. Itulah hidup yang menjadi berkat. Mari kita berikan hidup kita menjadi berkat. Kita berikan hidup kita untuk melayani Tuhan. Lihat, kita harus malu sebenarnya. Terkadang rumah Tuhan ini jauh lebih buruk dari rumah kita. Tapi begitu indahnya ketika kita masuk ke rumah Tuhan dan kita pulang membawa berkat dari rumah Tuhan. Saya mau katakan kepada kita, seindah-indah, semegah-megah apapun rumah kita, itu akan kita tinggalkan. Tapi seburuk apapun rumah Tuhan yang tidak pernah kita pedulikan, Tuhan ada di sana untuk menunggu kita. Tuhan ada di sana untuk menghantar kita kembali dengan penuh berkat dan penuh sukacita. Amin. Martangi yang baik. Mau lihat tema di hall itu. Pinuji pinasangap maho di bagasan ngulu nami tikyon. Tarlu mobi ma di pesta las ni roha ni hapor seaon nami. Di nama naik ko ale Tuhan porsea hami. Di nahudul ho tu hasangapon tu siamun ni debata. Napa tuduhon naung sikop do harajaomi. Nasikop do huasomi. Rodi saliling nililing na somarmula na somaruju. Alani ali Tuhan posroh nami. Di bagasan tikyo di tonga-tonga ni parsaoran nami. Dang lomos behami. Ay di nama naiko di tonahok kodo tuhami unang hamu mabiyar. Ay narodo au lahu mangalap akan aporsea asarap kita diinganan ni damang banua gija hasatiaon ni haporseaon nami ido ali Tuhan asa dapotan hasangapok kami mahkota kehidupan hanguluan namanot pasu-pasu mahami saluhu ruas ni huriam ali Tuhan di bagasan tikyon patugu kami asaboy ali Tuhan marhite hagogomi hutaluhok kami lomos ni roha. Boy ali Tuhan saluhut margugo kami di hagaleon namin. Pasu-pasu saluhut ruas ni huriam. Diaka hamoraon ni parbinotoan naung pinasahakmu. Diragam ni profesi ni akka ruas ni huriam. Pasu-pasu ma saluhut kami diaka ulaon namin. Asa makorhon las ni roha dohot hasang apod diho. Di bagasan tikyon. Rodoho tutonga-tonga nami ali Tuhan. Paingoton gulo nami. Di namanaik ko tu banua gijang. Di namarningot hami sadarion hari lansia. Asa ingot hami ali Tuhan. Asa totong satia hami tuho. Satia di tonga-tonga ni ngulo nami. Di akka ya nakod dohot pinopar nami. Asa taruli hami pasu-pasu rodi saliling nililing. Pahot ma pakirimon nami. Patugu roha dohot haporsyaon nami. Marhite-hite narap hami dohot to horap dohot kami di tonga-tonga ni ngulu nami. Mangasahon Kristus Yesus Kristus. Amen. Mari dehita hut mata pasahat pilihat. Tuhan
Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Romula kape, Dino Gusna, Dino Guruse, Sai Marilong Asina, Songon Bintang Suci, Sai Marlina, Saksapa, Ulos Tapasahat ma peliata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroluan ni saluhut silelehon nadinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni silelehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang nahudul di siamun ni debata hasangapod dohot hamuliaon madihoro di saleleng nililingna namarlas ni rohado hamin waeng ala naung monak ko jala dipabaki debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangat dosude dalammu ay dipatutor ho dirim tutor ni saluhut alay gabe tumibbo ho sian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulunitot laho marsobba tuho jala ganuk pamangan marhatopoton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho ala naung diukapo dalat tu banua gijang gabe situani malipo na mangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasyanganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut mabagabagam tu aka suruammu lehot tu nasida sahala dohot hagogo siap banua gijang asa marmulia goarmo di Portibion saya jari maaka partohona di huriam asa hobar tu lomo ni roham aka aturan pamisango dohot panugunuguon na niaturhon nasida tu huriam sai gom-gomi jala paretai mahuriam di tano asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gijang tu aka iduk nami tua kapadita guru dohot tua kasitua asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhilas ni roha hami mangoloi dohot mangihutoko pahot marohanami tuho asa huatidako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai payan hatam dohot damem di huriam asa huingot tami dada hasyanganon inganan nami alay di banua gijang di labung mido sai ramoti ma namanggom-gomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakit lehot tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida manguloy paretam paso-paso masaluhut parpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nang pedi bagas nasida be sai lam lokangi sian hami dosa dohot sude na pasorat tok kami di hasyanganon asalam malungu kami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amai amen aliaman hami na di banua gijang sa pinarbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saat malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami
unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena, tutod di munabi. Amen.